เรื่องปั๊วแกงกองមាននិទានមួយដំណាលថាមានចៃមាណពម្នាក់មានប្រពន្ធនិងកូនស្រីមួយប្រពន្ធឈ្មោះនាងនីរីឯកូនស្រីឈ្មោះនាងអិតមាណពតែងតែទៅជួយអង្កាំនៅស្រុកឆ្ងាយ2-3ឆ្នាំទៅមកផ្ទះម្ដងម៉ៃវីស្អែកនេះដល់ពេលដែលខ្ញុំត្រូវទៅជួយអង្កាំទៀតហើយលើកនេះប្រហែលជាយូរបន្តិចទៅត្រឡប់មកវិញចាពុកវាថ្ងៃមួយអ្នកផ្ទះចិត្តខាងគេបបួលគ្នាទៅរកអុសអឺនាងនីទៅរកអុសទេមកតែជាមួយគ្នាអោះចាអ្នកចាំខ្ញុំមកផ្លែតខ្ញុំទៅជាមួយដែរកូនអត់កូនអានអត់ឆាប់ឡើងយើងទៅរកអស់ជាមួយនឹងគេណាគ្រាន់បានជាគ្នាចាំម៉ែនាងនីលីដឹងនាំកូនស្រីចូលដល់ក្នុងព្រៃហើយឲ្យកូនស្រីជីកទំពាំងនៅកាប់អស់តូចៗហើយនាងជាម្ដាយជាអ្នកកាប់អស់ធំធំពេលនាងបានឃើញអស់ធំមួយនាងក៏ទាញដឹងស្ទុះទៅកាប់អស់នោះកាប់អស់បានជួបន្តិចទេក៏រង្គោះដងធ្លាក់ចូលទៅក្នុងរន្ធមួយអោះធ្វើចុះមិនទេតើបានអ្វីនឹងកាប់អស់ទៀតទេនាងនេះពិបាកចិត្តខ្លាំងណាស់ព្រោះមិនដឹងធ្វើដូចម្ដេចនឹងយកដឹងមកវិញបានអោះនាងអត់ឃើញម្ដាយធ្លាក់ដឹងនៅក្នុងរន្ធនោះបែបនេះក៏ស្ទុះមកចិត្តម្ដាយដែលកំពុងអង្គុយសម្លឹងមើលទៅក្នុងរន្ធនោះក៏ប្រទះឃើញនឹងពស់កេងកងហេពស់កេងកងខ្ញុំខ្លាចណាស់ម៉ែកុំខ្លាចអីកូនមិនអីទេពស់កេងកងសូមលោកជួយយកដឹងចេញពីក្នុងរូងនេះខ្ញុំនឹងដឹងកូនឡងធ្វើតែនេះព្រោះគុណជាគុណជាទើបជឿជោគដឹងនេះអស់បើនេះមិនធំជឿមិនជឿអត់ទេលើដូច្នេះនាងភ័យខ្លាចខ្លាំងណាស់ប៉ុន្តែដោយហេតុចង់បានដឹងពេកក៏ឆ្លើយយល់ព្រមអេអ្នកឯងឲ្យដឹងមកខ្ញុំសិនមកពស់កេងកងក៏ព្រមប្រគល់ដឹងឲ្យនាងនេះវិញហូនេះយល់ទៅតើកូនដិតឲ្យឆាប់ឡើងយើងបញ្ញាប់ផ្ទះយើងវិញណាចាំក្រោយពេលដែលពស់កេងកងហុចដឹងមកឲ្យនាងនីរួចហើយពីរនាក់ម្ដាយកូនក៏នាំគ្នាទូលអស់ទូលទំពាំងត្រឡប់មកផ្ទះវិញនាងនីមានទឹកមុខភ័យស្លន់ស្លោណាស់ព្រោះនាងមិនអាចក្បត់ពាក្យសម្ដីរបស់ខ្លួនបានឡើយនាងគិតថាចាំពេលល្ងាចនឹងឲ្យនឹងឥតជាកូនតែហៅពស់កេងកងនោះមកផ្ទះលុះដល់ពេលប្រឡំនាងនេះបានប្រើនាងអិនឲ្យទៅហៅពស់កេងកងមកផ្ទះកូនអិនកូនអិនមកនេះចាំម៉ែកូនឆាប់ទៅហៅពស់កេងកងមកព្រោះយើងមិនអាចក្បត់ពាក្យសន្យាបានទេខ្ញុំខ្លាចណាស់ម៉ែឯងទៅតែមិនអីទេឯងត្រូវតែស្ដាប់សម្ដីម៉ែចាំម៉ែនៅក្នុងចិត្តនាងអិនភ័យខ្លាចពស់ណាស់តែមិនដឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចព្រោះនាងខ្លាញ់ម្ដាយនាងក៏ទៅតាមពាក្យដែលម្ដាយបញ្ជាខ្ញុំខ្លាចណាស់ពូកេងកងពូកេងកងនាងនេះឲ្យហៅពូកេងកងអើយនាងនេះឲ្យហៅអឺទូនាងដល់ទៅជួបជឿនឹងទៅតាមពីក្រោយកេងកងពេលលឺនាងអិនស្រែកហៅដូច្នេះក៏លោមចាញ់មកក្រៅធ្វើឲ្យនាងអិនភ័យព្រឺស្ញើបអស់ទាំងខ្លួនពស់កេងកងក៏លូនតាមនាងអិនរហូតមកដល់ផ្ទះពេលដែលពស់កេងកងមកដល់ផ្ទះនាងនេះហើយកូនឡើងតដេកជាមួយនាងនីអ
nhóm môn này cứ mà dốt nhóm thuê chi bật bụng tám ca đàn nhóm bàn xa lạ dạ. Mình bàn tê, bà rút xa mẹ bật đây hay. Bà đôi chân này, bà đây nhìn tư bụng màn thay bụng màn khai tiết nâng mà đòn đài. Có ta chú anh kèm bì bạch nam tập mà đòn. Nì chơi khá nè rồi hai nên ní có sọc chất bà gồm khuôn bán chì mùi bố kênh con. Bố kênh con còn nơi đế chì mùi nên ní rồi hột tổ lý. Tớ vớ tớ cánh rồn vĩnh. Ấy lời đi phí lưu hời, nhóm trư tớ lập tớ ruông rồi bọc chồng vĩnh. Tớ bì nà tự nhiên ạc xong một tiết. Ê, bố kênh con anh mau rọt cái chó mà nãy tê. Cho bọc đây đi một tuần, kích chàng mày. Cứ mà nãy tê, chăm cái chồng ai còn ở tớ hai nè, xâm nẹ mau nè. Bà bà đây chăm máu, chăm ai còn ở tớ hai nè tê. Bạn, chăm tớ xin hời. Nhiêng ắt tay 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 hai buộc cành con, ai mà bắt tay mặt đáy khàn tì. Tay khăn ông chất khai phong khăn phong. Đai mặt đáy bắt chất ở bông, tay xa hai chùm mùi buộc rồi hốt đó miến bắt tay buộc. Ây, bị bạ chất đòn hai. Buộc rồi bỏ chân, cắt tay thông lang được chứ nè. Bà bà đây dân đang cho bà chỉ mình rừng thông hay. Cái mối chai mình nốt đã chụp đây rồi bà niềng ní. Trở lắp một bị chúa nhận cảm vĩnh. Ôn, con em, bốc tà lập một bình hơi. Bông, bông một bình hơi vậy. Bông một bình hơi vậy, bông. Bốc tà lập một bình hơi. Dĩ, hãy đây bàn chi niềng ní bù thông mà lẽ. Tích mình tay bút nâng xả hại các bạn anh thân. Khơi niềng ní bù thông. Bà rõ chụp đây sang say khăn ông chánh. Có hai nương ếch mật xùa. Nương ếch, ta bên bốc mình nợp tế, ta mai ái miên tự tệ tôn nâng nền áp xỉnh tí. Kê... Chạp bà bốc ở trong mau. Cứ mai lùi tệ tôn cho mỗi nợ bốc kênh con. Hả? À, thảm ếch, nương ní vì lùi tự tệ tôn cho mỗi nợ bốc kênh con à. Phở bạp mai ấy nè, bông. Mình ấy tì. Búc mình phở bạp mai ấy tì. Đang rừng hái ở bông có cọc tật phở cá bạc tầy. Nhiêng nì, hẹt ấy ban chữ bùa rồi bỏ nhiêng ánh thông dạng nì. Chà, cứ mau bị chăm hàng bùa nâng nè. Nhiêng ánh cũng có họ dương ở sọ. Bà dương đang tha những ai có bọt dương, dương đang xâm lạp những ai cho hơi. Chà, bọc về. Bố nàng ní cam tay thông vì một ngày tới một ngày. Hai, phở đôi mặt đạch tay, bà bố dương cam tay thông tay được chứ nè. Ngày mối nàng ní mà nợ tế, bố chánh tay lên bọn bà ô nơi phùm xịn. Nhưng ếp, ta bên nà tớp à bố kinh con nó vì mau mà đoàn tiết. Bố kinh con nó mình mau tê, mau tỏa tạc xem ta hai tớp mau. Lỡ, bà anh đốt chân này là nghịch ní, nhưng anh ta hai bố kinh con nó mau tiết, dưới nâng trăm cặp viên nó mọt thủy, hỡi anh cũng pram mà đai anh đang ở sọ lưu tê. Chà bông. Đó bếp bà lũng, ơi bốc nâng ánh, ai nâng ếp ta hai bố kinh con mộng. Bố kinh con ơi, nâng ní ai hai. Bố kênh con ấy, nàng ní ai hay. Bố kênh con có chanh mong. Đói xe màn tháp ở đây nàng ní mình toàn trở lóc một vành tì. Ngọp tư áp bụt trong đây. Ơ bốc niên ấn, căn đáy cặp bụt chi phí cầm nạn. Mối cầm nát khang cần tôi, dốc tật đắt nơi lời xa. Bán dốc tật đắt nơi lời mệt bụt trìa. Ai bẹt cần đá khuôn dốc tư bình lẹ sạch tục xló bề bật. Hai hám cầm ai bạp niên ní, ai đăng thác chi sạch bụt.
Bé niêng ní trở lọc một vinh. Bà đây niêng bàn bà niêng ấn. Ai riêng chấm bài tật hốp chung khỉ. Niêng ní khơi nhật nông chan xâm ló. Miền khá nhờ rồi lượp. Còn anh, bàn xa cho bài xa năng. Cứ xa chú rục nam ai. Niêng ní kịch thá chứ xa chú rục mền. Cọt đùa bài xâm ló một hộp. Bé còn bóng ta hốp xâm ló nút. Miền cả ai mối việc khơi cả bà bố đã lờ mệt bột trìa. Nấc chân xì sạch ủ. Niêng ní xì sạch bà đây anh. Niêng ní xì sạch bà đây anh. Niêng ní lưu đồ chân nét. Nghĩa mơ tờ cả anh. Khơi cả bà bố cánh con lờ lờ mệt bột trìa. Còn tôi nhờ lờ sạch. Còn sọt tật bà nền. Miền nốt cánh tật khăn khăn láng. Rốt đang tha niềng ní bật chia xa hai nàng bù mèn. Niềng ái chạp xì ở phim. Niềng ái cầm oi dưng đang ấy xót. Tha niềng ái miến tay bù cho mùi nàng bù. Ngày mùi bê bù rồi bỏ niềng ní chật cục thai hai. Và đấy có bỏ bù niềng ní từng ngụt tật. Niềng ní, thay ní dưới từng ngụt tật nằm bầy cọ sọ chanh mà đòn tay. Dương từ ngụt tắc nơi mọt bằng chân ai bị sọc bằng tích. Chà bộc vì, chăm sợ bài chật nè. Dương đòi hai, miếng cho tơ sầm át sọ cho. Nhiêng mí ông côi cọ sọc mình đắc thập ở đây chắc sầm lập tiền. Công phúc ông bồi khách, tình lên tập chát sập bài. Ngọp tư sri phật của bác. Bọc bia công xâm lập cái chồng ấy. Ở đây hậu đá cặp chánh sóc ta còn phú. Luôn chánh bị nông phú nền nì mò. Ngọp bài ổ thư, ngọp bài ngọp bài ổ thư. Luôn chốt cầm mò, khách chốt cầm hành đấy. Luôn bài khách, nóng tật khách. Ngọp bài ổ thư. Bị đàm lái nơi lợi đáy dừng ní. Mình toán miền phố miền phử trư phố ớt phử tì. Miền tập phố canh con mùi cụt. Phố miền rướng hạt được chân hơi. Bán chì miền phố giang tránh bộp hệt mật đỏ sắp cài ní. Sự phía sật khmai mối bán bồ thà. Khliệt chai nài chật.